Kubi hamjung marile sawi sabayano te nai naibayano o hamjang male kubi hamjang masuk kerakle o sengsara kubu gerinyo kubi hamjang masuk naithok o sengsara kubu gerinyo hamjang masuk kerak naithok kaham o sengsara gerui kubi khe hamjagi tongman kahangke je kuno borok kebo borok phano kubi khe hamjagi man kahangke hamjang masuk kerak gerinyo hamjang masuk naithok hamjang masuk puityo gerinyo kebo borok phano hek phi je kuno borok phano hamjangmani haparo gulugete hap kahangke koknani siyangni thango kobor haingi thang oborok hamsikino hamjangmani haparo gulugi thang kahangke phiaba kubi hamjangna borok simbara hamjangmaro hamjangman haparo hap kahangke tongkhotok te chathatok mano te kubi hamjaya borok rok hangke tongkhotok chathatok jibon phan mainja je borok kubi ki hamjangnai bono tongkhotok chathatok manai hamjangmani haparo thang kahangke hamjangmani haparo gulugi kahangke ta je borok asikino bakhanagi bakawi hamse kange o borok je thika pano tongkhotok te chathatok asungnai abongkya hamjangmani kobor abokhe phiaba kebo borok phano hamjangna haparo ngapangka gulugya jepro jora payu jepro somai payu apro hamjangna haparo gulugnai aprno nini nen kubiki hamse kange nini aprno tongkhotok te chathatok somai aprno nini din o tongkhotok chathatok